Governu sei oferese rai iha área Praia dos Coqueiros ba Austrália, hodi konstrui edifísiu foun embaixada nian. Iha tinan 2013, Governu Austrália husu ona ba Governu Timor-Leste atu oferese rai hodi halo konstrusaun edifísiu foun Embaixada Austrália nian iha Timor-Leste, tanba espasu embaixada atuál iha Fatuhada la sufisiente ona atu akumula hotu servisu embaixada nian. Nune'e iha Tersa ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten fó ona instrusaun ba parte Terras Propriedades hodi oferese rai iha área Praia dos Coqueiros, besik edifísiu Ministériu Negósiu Estranjeiru Kooperasaun nian, ba Governu Austrália hodi konstrui sira-nia edifísiu foun embaixada nian. Hanoin ita hosi inspesaun balu ne'ebé maka Sua Exelénsia Primeiru-Ministru halo ho ita-nia Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru, ASEAN ninian, ita akomoda, ita halo ona desizaun balu, i ohin ha'u fó ona, horisehik ha'u fó ona instrusoens ba iha Diresaun Jerál Terras e Propriedade, para atu bele servisu rabat kedas ho MNEK, asuntu estranjeiru ninian, para atu bele konklui buat balu ne'ebé ita atu atribui rai refere ba iha saida, se la sala iha kedas iha Ministériu Negósiu Estranjeiru nia sorin. Daudaun ne'e governu mós planeia hela atu sosa uma andár empreza Ensul nian iha área Pateu Dili, hodi arrenda ba nasaun sira ne'ebé hakarak estabelese sira-nia embaixada iha Timor-Leste. Uma andár ne'e governu sei arrenda ba de'it edifísiu servisu nian, la inklui ba rezidénsia embaixadór nian, konsuladu no ekipa servisu tékniku nian. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.